Halo. Ya, kam kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Tangani mergana. Dorong inilah dulu. Awas, merah baju. Masuk kam, masuk kam. Iya, salam-salam darahna. Tahu terus kita zaman ada. Putar pengala, bas gerbang kita, sialo-alo kalimbubu sedalanen. Baba pengantin ku gerbang, mari. Derek je ban, Bi, ise. Arah pinggir. Oh, bas meja, Bi. Ya, mari, ku gerbang kam kerina. Kam Tambar Malem mergana. Arah perindu kami anak beru, mari, bas gerbang, la sialo-alo kalimbubuta. Ya, kita nak undang bawa rasa nai. Wah, sama, sekarang belum bungkus ya. Ya, halo. Ya, ini kita suruh taruhken kalimbubuta ku jabuna. Taruhken kalimbubuta ku jabuna. Arah jabu kalimbubu sedalanen. Buka pengalandu kalimbubu Tambar Malem mergana. Kasih. Arenda kalimbubu kerina. Kuta Pangrango, Tambarambang mergana. Iya. Apa? Kau tadi ke mana? Ngapain kau di sini? Udah nggak ada lagi, Pak. Iya, asak sitik dulu dia, asak sana sitik. Iya. Asak juga, asak juga. Meronta-ronta juga. Meronta-ronta juga joget. Iya kan? Ini nanti semakin siang semakin panas ini. Iya. Halo, emang lemah kundul. Kerina bas kalimbubu, kam kalimbubu sedalan. Kam kalimbubu kami Tambarambang mergana, bas gerbang kam piga-piga ngalo-ngalo. Cewek sebelah sana. Kam sukut Tambarambang mergana, tiada amakndu. Piga-piga ngalo-ngalo kam bas gerbang. Mau di perdalan tu. Siapa lagi? Keluarga Imas tadi? Siapa? Keluarga Imas. Gue udah dapet. Siapa? Belum nyampe dia, belum ada jalan. Belum ada jalan. Oh, apa kita anak beru Tambarmalem si Jemak Belo? Anak beru Tambarmalem si Jemak Belo. Mari baba ku jenda. Serah ku jenda. Enda, enda. Udah, oi. Oh, tunggu dulu. Di sana kalian duduk sana. Oh. Dekat sebelah sana. Arahan yang dikasih semua dari keluarga kita, itu semua berguna, penting bagi kehidupan kita selaku kita orang Batak. Nah, jadi kita tahu dari adat istiadat. Nah, jadi semua yang dikasih tahu dari keluarga kita, nah, itu nanti mudah-mudahan ikutkan. Nah, mana yang nggak tahu, itu nanya. Nah, jadi yang penting saya kasih tahu, keluarga kita banyak. Nah, nanti mungkin anak kami sama bere kami nggak di sini tinggal. Nah, jadi siapa nanti yang kasih tahu? Ada kabar pesta, kemalangan apa segala macam di kampung ini. Nah, kalian usahakan datang. Sebisa-bisanya usahakan. Nah, apabila tidak bisa, nah, itu paling enggak nama harus tercantum di les. Nah, itu paling enggak. Kalau bisa, datang, ya. Nah, jadi, si kami, kam kalimbubu kami ras puang. Melala kena ras telah. seperti kami. Simpar, beli impar. Mama, nina tuang. Aku beres dulu, jadi pula. Merasa setelah sudah tinggi. Benar-benar pagi. Malu-malu sitik. Bagi malu pagi-pagi bikin. Sesuai ras pedahku, Mama. Malimpah itu aku. Berarti kadang setui. Memang aku kulatih. Tapi bagi kita dikeluh. Maka sini depan kuburi. Hari-hari kan bersedina. Uga ngeriku, Bapa. Kutatapken Bapa dua. Tadingken Bapa ka kami dua. Masalah itu bukan ini khusus. Surga, surga tiga kali. Ulang terukur musuhan baru. Kuan-kuan. Uga-uga lagi. Iya. E maka udas-udas kundul-kundul. Erjabu permen sentue. Bage maka tengteng atendu. I bas kesakuten ukurndu. Nangkutken kinicuah-cuahen. Nangkutken rejeki doni man bandu kerina anak beru kami. Jadi jenda lengkor belas Bapa Kuda. Kuda bagi sitik. I bas kata penambahen enda, nterem denga kami pajek tedis bas paksa enda, pengajin-pengajin kami belas, kata kuda kata tambahen, bujur. Dik, mantap. Bagian sekitar. Oh, karena em kata pengeluh. Ketua, kempu, gelah banci pagi enda jadi jemakenna i bas kegeluhen, i bas perjabunna. Jadi aku pe sebagai bagenda sebelum mereken kata pengalo-ngalo man bandu kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tambahi, mula kami. Si dihamati kami, Kam semua senina kami. Isa, semua senina kami. Langa pe teridah. Kami la beluh semua seninandu. I bas penenaken kami kam. Balona me ndai, sembuyak senina kami, erpengurun kami man kam, uga maka tentep, uga maka payo, nandangi kalimbubuta ras puangta kerina. Tapi bas sarenda kerina sembuyak senina kami, i bas kami erban kerja anak sintua, mungkin-mungkin saja kami rukun sisada. Jadi jenda ibutuhkenndu janah itatap-tatapndu kami maka metubuh i bas lakon si bagenda rupana. Jenda ersentabi man kam kerina, jenda melala kal kekurangen kami, sembuyak seninandu, i bas sarenda kerina, ula tambah-tambah sangkut ukurndu. Tambah-tambah sare, sidamati kami kam, puang kalimbubu kami si lima merga, la ketadingen kalimbubu kami si empat merga, jenda kalimbubu kami, tuhu melala kal kekurang-kekurangen si bahan kami. Mungkin saja aku melala ras kam. Untuk membuka kesulitan. Bage selama ini buku kuriku. Lanai kebetulan supaya aku sekarang salah. Mungkin saja kam ngunduk man bangku, aku mengembala dan kata nindu. I bas sarenda kerina kalimbubu kami. Ngaku kami la beluh, la beluh. I bas kekurang-kekurangen kami perjuangan enda. Banci kami ringan. Uga mengedeng-edeng. Uga mengpayo. Tidak dipukul-pukul. I tengah-tengah jabu kami, kami ada merundu. Periwai enda patut. Erpengurun kami man bandu. Gelar si keselak daging si bagenda rupana. Terlebih, sekelingi kami, kepala beru kami kerina. Kurang daripada ho. Tuhu kami lagi enda. Berapa, berapa, biasa dong foto-foto mulai jauh. Aku ngene ukur kesada.